Halo teman-teman semuanya, apa kabar? Perkenalkan saya Kakak Apri. Hari ini kita akan belajar etika batuk dan bersin yang baik supaya terhindar dari penyakit infeksi menular. 1. Menggunakan masker. Teman-teman kakak pernah nggak batuk dan bersin? Hayo, coba angkat tangannya yang pernah batuk dan bersin. Wah, banyak sekali. Jadi, saat seseorang batuk dan bersin, ada jutaan kuman yang terbang dan bisa membuat orang lain sakit. Makanya, kalau kita sedang batuk dan bersin, kita wajib menggunakan masker. Nah, masker yang kita gunakan harus menutupi hidung dan bawah dagu. Hayo, coba tunjukin ke kakak bagian bawah dagu itu di mana. Wah, benar. Teman-teman kakak pintar-pintar semua ya. Masker yang kita pakai juga harus diganti ya kalau sudah kotor. 2. Menutup mulut dan hidung. Hayo, siapa di sini yang saat batuk dan bersin jarang menutup mulut dan hidung? Atau teman-teman kakak selalu menutupi mulut dan hidung cuma menggunakan tangan saja? Nah, saat kita batuk dan bersin, sebaiknya menutupi mulut dan hidung dengan menggunakan tisu atau sapu tangan. Tidak boleh menggunakan tangan langsung ya, karena nanti kumannya jadi kumpul di tangan kita. Jangan lupa ya teman-teman kakak, tisu yang sudah kita pakai jangan dibuang sembarangan ya. Segera buang ke tempat sampah yang ada di dekat kita. Begitu juga dengan sapu tangan, dilipat dan disimpan terpisah agar barang-barang kita tidak menjadi sarang kuman. Kalau tidak punya tisu atau sapu tangan, maka kita dapat menutupi hidung dan mulut kita menggunakan bagian lengan atas kita. 3. Segera mencuci tangan. Setelah batuk dan bersin, kita juga harus selalu mencuci tangan dengan sabun loh teman-teman, terutama saat mau makan dan minum. Karena kuman itu adalah makhluk hidup kecil yang tidak dapat dilihat oleh mata. Di tangan kita ada banyak sekali kuman. Tidak hanya berasal dari batuk dan bersin, kuman-kuman itu juga bisa berasal dari mainan, buku, pena, bahkan baju dan celana kita sendiri. Jadi, jangan lupa ya, sebelum makan dan minum, kita harus mencuci tangan dengan sabun. Nah, jadi teman-teman, itulah etika batuk yang baik dan benar ya. Jadi jangan sampai kita menularkan penyakit kepada orang lain dan orang-orang yang kita cintai. See you semuanya, salam sehat. Dipresentasikan oleh Jalan-Jalan Dok. Berkolaborasi bersama kumans.id.